Matla. Yes, Manamadi. What's all about talk about relationship? Ukas ba advice sha. About myself. Apa ba khone. Yeah. Especially with Ba ba go bala mengwaga ba ka motho gone go atle ka problem ne o go botsa bothata wa ene wa mo filele o tsore motho ga tlhalosetsa mathata matalane o tsena ka re ga dieta o sobelela ka re ga thromela go botsa yona wa go rawa mara man ke ga se le go madvesa go ra se pele wa ikisha a re protection order o ka no kwa mothantsha shija thomara ene ke dutse le ena 5 years 5 years o antse gore wa mengwaga o ka no ka thoma go bala mengwaga a go fa duration ya go ruditse ke nako e ka ka ra relationship ewe khotlha ngwana mama ska tlo sa mo advisor any further a go ne mo yang gore le chokes le mail look gore o tlo gana tha pele ga batho ka moka o ja ka le tšo mothuša go miletša maphodisa a re mang matsalano ne maka wena ne go tšela ba ba ntshwere so be re bapala wena re bankgama a ba advisor but ne ba mengwaga o le nna ke bona ba ba di anonymous a ka ra ngwala anonymous a ngwala ya tla ga botse then mo ga ra kwa shejare I've been in a relationship with this guy for 7 years I feel wa ba la re rena o tlile ka mara relationship for the duration le wa bona ra e se galang ka pusha 10 o shejanya gore ke picture re celebrate 10 years anniversary a tsenya go tsara pelo ga ge madulo o nyaka mengwage and o hwe ka 8 years watsa isana le ba gore motlangonyetse ba go bitse mmamaleka mamang na no mpitsa re ragadi ba rena or ba mpitsa ka sereto ga ne sereto what happened to go bitsa motho ka sereto o no re matlako a o nretile kudu a no re ma ba shimane mo ke bothata ba mmamaleka mmamaleka a tsa re diang o tla dula ka ga maleka tsotsi wa tsa wa dula ka ga maleka o sa thaba because go no jola ka montle mmamaleka gore ba go dietse sekoloto sa bophelo ba gore o tlo gwela ka ga maleka le ga ba kopana na go ka mmolo mmamaleka maleka ntseng yena o reng ka nako ewe o re go fa frustration wa tsa gore ka lo ke remphatše pedi ka beke ka letšatši jale šetse ebile go keditše tosi le tšenne ka letšatši aowa gape ka mote e tla ba bopi jwa grandpa a ke lenyalo hwela sefane mmago a lenyalo le nyaka re nyaka lethabo ka mara a se gona le re le hwela bogaši be ba sa re gore kgwae la mental health be ba era gore motlha re go nyaka re tsebo re ya go nyakela ka mara jale lena ya go tlo dulela sa ruri le go bona re dutse godimo ga dipikiri wa tsa nna batho ba banna ke kgopela re ba thate jale ka banna you guys love yourselves too much I know gore go sane ba bang le ya ba busha ke a tsa re go ne ba bang le sa ba busha mara bontši bontši le kry-ile nto ya go te thata gape o kile bona gape le rena re kopana le basadi ba ba toxic o kile bona mosadi wa go fono nyaka love na motho go tlo tlang drina wena bolela ora go nyaka happiness yena o tlo happiness ane no shi gona batho go se happy as individuals as I met you wena go ra o tlo be happy you must make me happy wa tsaba la bisha kang motho ntse go tla ba tlingi a o tswile ke security la gago o nyaka o ne ba ganya go e ba le ba gotsi anya go socialize anya go ye dikopanong tša banna le basadi ba bangwe ga o no dula re just snap go bana ke ba le ba gore go fihlile pele ke ba re just snap ke bona batho batho ba ntse ba thoma ka go dia ba thoma e se fikele rato ne ga fihla event a just snap re ke fihlile mo le event ya matsalane e thoma gana ka mogono e se gale ba tle ba re le tša poto go lentšha ro ka gae nagana ba go pela snap re bona re le hu nagana motho go tša re le house warming yena re mpeng juvete le mosamele ke nya go dia video call timang mabone ka pele timang sound nagana ne re le tša chokes le be re bina wa mara ba thoka ba re relationship re be bose relationship di bose ka tsa relationship di bose di gona and are anti relationship no we rena rata lerato and ra go batho ba thabe ka mara le tša bona batho ba bang batla go edisha monyanya motho ntse go tšale ka re ga monyanya mara go shokisa le go kopana le ka mo molong a le khalengwe ye mix o sa tsebo gore ke skipa sa go se kopane le se sa ka ya dia khala awa a se khala motho nte ke le ithatelena ga ba to gonyolle ka re ga di relationship tše boima a go ne motho mongwe a tlo ba save and nna ba tlogole go ba re gopela maele nna go no thomo mpotsa ka a toxic situation my advice go re tswa jwale wena tintšhe ba tintšhe batho ba botse ba khotlela mafela ba jwa mara